an bay mo kita. Rang bang tiba kisah ni. Rang bang. Extra. Tanda an bay mo kita. Tidis ka salas na. Rang bang tiba kisah ni. Rang bang. Extra. Belai kena hambai tripir khorang nai tong nai ta khukte bukuk sono sini channel tabu bon norok subscribe khlaya khong khang ken dakti no subscribe khlai di jot nse sekang video norok nugna bagi abani bagi ta ma khlai video ni tolaw norok nugo yagra phai sing subscribe ni suija kasa khlai abona click khlai di click khlai mani loge loge no kaisa bell hai khlai nugjagana nukjaka a belo click khlai re click khlai re kha ke sing video upload khlai mani loge loge no norok video nugana joton sai sekang nugana abani bagi belakano hambai nai tongdi